Moussaka llawn llysiau. Moussaka. Torrwch yr O, mae yna wers Gymraeg arall ar y ffordd. wylys. Hwn, yr aubergine, dwi'n meddwl, yw hwnna. Beth ti'n clywed yma o blaen. Torrwch yr wylys. Wylys. Beth yw wylys to? Rhaid i gael ffôn mas. Wylys. Eggplant? Enw Americanaidd am wylys ydi eggplant. Beth? Hang on. Beth yw hwn de? Efo'n gilydd, Aubergine hwn, ynddo fe? wylys! Beth yw... A courgette, ynddo fe? Courgette? Courgette hwn? Ia! Wel, hwnna sy'n ni chael i. Hwnna sy'n ni'r grill, ta beth. O, mae o'n ddigon i ennill i wylo, tydi. Ta waith, mae eisiau tafellu'r wylys a'i grilio fo. Oedd wylys a Moussaka ddim ar y bwydlen yn aml yn Tregaron. Wel, maen nhw ar y bwydlen heddiw ma. Gadwch nhw o dan y grill tan iddyn nhw feddalu. Yna torrwch y gorbwmpen, courgette ti Ifan, a'r nionyn a'r pupur melyn yn ddarnau bach ac ychwanegwch y garlleg a'r oregano. O, fi'n sio'n off nawr. Right. Oregano, cinnamon a bach o hon. Na, fi'n edrych mlaen i drial e, mae'n siŵr bydd e'n blastus iawn. Jyst bydd y cigôn di mynd yn eist ag yna gyd dwi'n gweud. Ac i hoelio'r elfen lysieol gan mai dyna ydy'r rysàit yma Ifan, ychwanegwch y ffacbys, saws Caerwrangon a thyn o domatos i'r badell ffrio. Mae hwnna fod berwi am ryw gwarter awr. Edrych yn neis. A dyma'r drefn o hyn ymlaen. Prif 1, rhoi'r saws mewn llester addas ar gyfer y popdy. 2, haenen o wylys. A 3, pot cyfan o crem ffres ar y top. Un twb. Ia, mewn a fo. Ti'n mynd rhoi hwn de? Just hwpo fe mlaen. Ar ôl wpo'r crem ffres a chaws wedi gratio ar ei ben, wpwch o dan y grill. Nawr. Ys e tipyn o gaws, ys e? O!